Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, banyak sekali mainan-mainan konstruksi. Ayo kita review satu persatu teman-teman. Wadidaw. Di sini ada mobil loader. Widih, mantul sekali teman-teman. Wah, di sini ada sorokannya. Mobil ini digunakan untuk menyorok tanah atau mengangkut tanah ke dalam truk pasir. Wih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, mantul, mantap betul. Wadidaw, wadidiw, wadidu, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki. Wadidaw, ini keren sekali teman-teman. Ini digunakan untuk mengangkut minyak. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Mantul, mantap betul. Wow, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tambang atau mining truk. Wehehe, keren sekali teman-teman. Wah, ini aslinya besar sekali. Widih. Keren sekali teman-teman. Mantul. Wow, mantap. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Wow, di sini ada ekskavator penjepit batu. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Ini biasanya digunakan untuk menjepit batu agar dipindahkan ke tempat yang lain teman-teman. Widih, mantul sekali. Keren. Wadidaw, markidaw kidaw. Keren sekali teman-teman. Mantap. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Widih. Di sini ada mobil loader salju. Wehehe, lihat, mobil ini aslinya besar sekali teman-teman. Ini digunakan untuk menyorok salju. Wehehe, keren sekali teman-teman. Wadidaw, mantul. Ini bisa digerakkan teman-teman. Widih. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Wadidaw. Di sini ada ekskavator. Wadidaw. Ini digunakan untuk mengeruk tanah atau mengeruk pasir. Widih, keren sekali teman-teman. Kalau ada tanah kalian mau dikeruk, hubungi saya teman-teman. Wih, keren sekali ya. Mantul. Mantap betul, keren. Wadidaw. Ayo kita review satu persatu lagi teman-teman. Wow, di sini ada mobil kompaktor. Widih, di sini mobil ini untuk meratakan jalan. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Widih, ini aslinya besar sekali teman-teman. Wih, mantul, mantap betul. Keren. Wadidaw, ini ada ekskavator pemecah batu. Wadidaw, mobil ini digunakan untuk memecahkan batu teman-teman. Widih, keren sekali.
tak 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 tak. Oke, mantul. Keren sekali teman-teman. Wadidaw. Keren keren keren. Ayo kita ambil lagi. Wow, di sini ada mobil loader forklift. Wih, mobil ini digunakan untuk mengangkut batu atau mengangkut barang yang besar teman-teman. Wadidaw, ini aslinya besar sekali teman-teman. Mantul, mantap betul. Widih, keren sekali. Mantap. Wadidaw. Di sini ada mobil mixer truk atau truk molen. Widih. Mobil ini digunakan untuk mencampur semen dan pasir teman-teman, untuk menyemen jalan atau menyemen bangunan. Widih, keren sekali teman-teman. Mantul. Mantap. Ini yang terakhir teman-teman. Wow, di sini ada crawler crane. Wah, ini panjang sekali loh teman-teman. Wadidaw, ini aslinya panjang sekali. Wadidaw, ini dereknya bisa diturunkan teman-teman. Wih, lihat. Wah, lihat, keren sekali teman-teman. Dan ini bisa kita lipat teman-teman. Wih, mantul sekali teman-teman. Keren, mantul. Wadidaw. Lihat teman-teman, banyak sekali mainan-mainan konstruksi. Ayo kita review satu persatu teman-teman. Wadidaw, di sini ada mobil loader. Widih, mantul sekali teman-teman. Wah, di sini ada sorokannya. Mobil ini digunakan untuk menyorok tanah atau mengangkut tanah ke dalam truk pasir. Wih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, mantul, mantap betul. Wadidaw. Ya teman-teman, di sini ada mobil truk tangki. Wadidaw, ini keren sekali teman-teman. Ini digunakan untuk mengangkut minyak. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Mantul, mantap betul. Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tambang atau mining truk. Hehehe, keren sekali teman-teman. Wah, ini aslinya besar sekali. Widih. Keren sekali teman-teman. Mantul.